Ya, tete nandi ku popife omufimanekwa, ame ndi ku halele okupwiikina nawa koshitukulwa shetu oshitivali okudja mokambo oko Shiningeni shaKambwali alya omweenge wekaya. Ondi inekela oshitukulwa shotete oweshi pwilikina nawa omupwilikini. Eewa, etukulwa etivali eshi ekondobolo la mana okuteleka natango ola twikila okuuvilika. Ndaudamhepo okwa kala e udite ko nawa eshi oonaindongo vaye tava dengwa mumwe. Te lipopile ta ti, Oshili oshiveli shange eshi, eshi u wete tashi linyengifa eembiya mutu otashi teleke. Ndele onde likwata ka tule po oifima ihapu, wo oufilo oo tuu oo tau nyangwaanyangwa. Oshili okaana kange otaka tilifa nge neenghono. Manga omukulupe e li mondjuwo te lipopile, lo ekondobolo oli li kepata tali tu oshife tali ti, Huu! Nde ku nyangela ku li kelai. Oufima okwa li ngaho ndi wete vanini, ndele nani oihapu, ashike osheshi ashike ihe na oshivelelwa, ndele omedina ashike lameme oo e na oukukutu u ningila nai. Mongula ondi na oku mu pa omanghava aye, shaa tuu ndee handi hange mo muhe na ombelela meumbo omu. Shiningeni osho e lipopila ngaho nokuumbila oimbale melimba, ye ota di ko nokuli ta ende ongeda a finda mondjuwo shaashi ekondobolo kakwa li li na onduda hano omutala nalo ohali nangala mondjuwo naina. Omulumenhu oku na uuvaye u kenyeneka. Osheshi nee muhe shi kunangala. Omunhu ohamu nangala ashike ounangedi. Meme, meme, enghena ko, uwete ame kutya oko ndi li ashike keenadi? Osho ekondobolo la lombwela ina, oo a nangala koshivelo shaashi olo hali nangala kofindo. Omukulupe ta engheneke opo ngaho a pewa okamona onhele aka ke li kofindo. Konima eshi a pewa onhele okwa twikila ta popi omauta hano ta popi lela nomufindo ta ti, Meme mongula ame itandi li oshifima osho shihe na okalila. Ou udite nge ndishi? Ohandi kala ashike handi popi naave ndele oho kala ashike wa mwena. Mbela ndi nyamukule mwene? Omunhu oho kala wa nwa nomapunyapunyo oye, lo epunyapunyo oli hole ombelela. Oushi tuu kutya obabi, hano obabi ovapalashe nee, oidjuu kutya ito i shiiva shaashi omalodu kwaashi. Shikwao, ove Ndakumwa, onda hala mongula ei tai pi oshikundu, ndi ku twale u ka ninge po walailusha. Okwa ti oku ku hole. Ongobe yetu ei ngaa ya eta nale. Eshi sha fimana, sha ashike wa dja nge momesho. Noho sha wa i nena ngaa pamwe naame yoo, handi udu po okamhepo, shaashi emutako loye ohali kala unene la finaneka nge nai. Ombete ei oya ninga ashike ishona ndele kakwa li ishona nale, ndele omedina ashike lemutako loye. Paife omunhu iho kofa vali nawa wa manguluka, shaashi ohandi kala handi lika keenadi. Onduda yange ili Onduda yange omwa efa i like po keengobe, do eedopi dange tamu di efa di lokwe po, shaashi mu he na oshisho. Ngeno osho ondi li konduda yange osho. Paife omunhu oho nangala ashike moindjuwo ei tai nyika, walye kutya otai nyika shike ei. Aaye, oto i mongula, ou udite nge ndishi? Ito nyamukula nge? Eshi Shiningeni a mona itaa nyamukulwa ngaha, okwa kala manga a helufa omutwe waye, te va tale komitwe, kushi nee eshi kwa li ta dilaadila. Konima, okwe va nyengula, ndele ta nangala nokutameka ta ono e li kofindo oko. Mukwaudimba eemhofi momesho ode mu londoka nokuli, nokwa hovela ta xukula eehodi. Okwa hala okupopya omona, ashike keshe apa te shi tamekele. Efimbo okwa li loku mu popya opo la li, manga omumati a li munini. Paife, omhako oya panukila omudungi. Ngeenge okwe shi ningile owina e mu popye, nena ote litoola moiyagaya keengonyo domona. Omudalakadi te lipopile ta ti, Oshili omona wange onaini ta shendje onghalo ei? Ofiyo onaini ta kala ngaho? Uh, shilimbolo ou a lombwele nge ta ti onghedi iwa, oulunde nani okwa li e li mondjila. Oshili Shiningeni onde mu ningila omauwa ahapu oo. Okaana kange handi ka ulikile ohole yange kudja komutima. Handi ka pe keshe shimwe taka pula nande nandi hangwe ndihe shi na, ondi na oku ke shi vaka opo ndi ka wanifile po omhumbwe oyo. Ndele oshili omona wange osho ashike e uya okufuta nge nasho eshi. Omwene oshike nde ku ninga hano? Xe ngeno opo a li pamwe ngeno xwepo, ashike naye kakwa li shili dule nande ngeno opo a li. Efyo eli a fya kwa li ta kongo omaliko halo ngaho tali shi ulike? Oshili onda lulilwa. Uhe shi mbela omunhu u na omupya ile oshike wali? Omutima wange owa loloka. Ile pamwe ohandi ti ngoo omona wange ile pamwe hano okwa fingwa kovanhu ovo vomounyuni omu, pamwe ve mu ningila nondubo ile oto ti ngahelipi? Oh, oshili eshi otashi nyemateke omwenyo wange neenghono. Mbela mongula ohandi yuka nee keumbo lali? Okootate Kashonga ile okumeendapwa? Walye nee eshi meendapwa a tile inandi enda ko vali, handi ehele oivelelwa. Nena ohandi shi yuka peni? Oshili itandi dengwa nande mongula komona wange ngeenge onda kala inandi mona oshivelelwa osho. Haye, ohandi uka konghelo yameme. Walye nee nayo eshi ya dja hai lombwele nge kutya ohandi tekula okamona kange nai, ashike onda kala handi i tale ngomunhu ta tale koudu wombwa. Nena paife osheshi sha kufila nge mo omukonda ngaha. Ashike itandi ka tya ohandi ningile omona wange. Ondi na ashike oku mu denga oixwa komesho. Mukwetu ye oku na nee elao, okwa hombolwa komunyeumbo elela. Ndele paife ounona vaye ove li ngaho nawa nande nee navo inava pita eefikola. Ashike mukwanambwa oye ashike ta dulu okuvatela nge. Oye nonghelo yaNdauda omhepo omupwilikini. Oku na nomumati winya ha longo nokuli mbela mbela koifitukuti oko shaashi oha undula luhapu oipakete yeedingu. Ko oko ndi na okuya mongula. Eshi nee handi ti oko handi i mbela ngeenge onda hange ehe na sha? Kalunga kange ohandi ningi ngahelipi? Ashike Kalunga oku na eenghono, pamwe ohandi hange ngaho e na mo sha. Osho omwaka nda uda omhepo ya nangala tai lipula nomahodi momesho taa shisha. Okudala elai osheehama, sho osha fa okudalwa nevaya shi shi luluma. Ashike kapu na oshinima shihe na etamekelo. Mukwanangobe, Mukwaudimbe oye mwene e litekulila oshilema shaye, onghee paife ota li oiimati yasho. Shiningeni okuli ashike komufindo ta ono, ehe na apa e udite. Manga ina nande omofi imwe yohoni momesho aye oyo ngaho inai enda mo. Oku wete ashike nokuli oluwa eshi tali tende. Ovanhu vamwe inava kulupa shaashi oukulupe we va hanga, ndele ova kulupa komadiladilo nokomaudjuu va humbata meni lomitima davo. Ashike eshi to kunu osho ngaho to teya. Osho tuu omupopi umwe a popile. Ongula eshi kwa sha, Mukwaudimbe ta popifa omutekulu ndele ta piti mo. Okamona ke li mokati okamona okwe ka fiya ke li mokati kado ine ka pendula, ta i a finda keumbo lamumwaina. Oshili ngeenge onda hange mukwanambwa ehe na sha ou, uh, ohandi mu li eendjo, ame ndi ka konge nande okaxuxwa mbela, ko ke uye ka liwe nande omafiku e li ane naatano ngoo, shaashi ame ohandi uya ashike okulya mo efiku lotete, nokudja opo handi kala handi velele ashike omunghoka, ye omona wange ta li ngoo nee. Osho Mukwaudimbe e lipopila, ye ta fudike eeshongo daye momafululu omo a finda kuMukwanambwa. Okwa li ngaho pe na oupadi shaashi opwa pita omukunda umwe pokati kavo. Eshi ngaho etango tali di mondibololo, ye naye ota mbaduka momupindi meumbo looMukwanambwa. Konima eshi ve lipopifa, Mukwaudimbo okwa hovela ta ti, Nghelo yameme, eshi wete nde uya meumbo loye ongula inene ngaha, oufyoona ndele nomukaya. Eshi tuu onale a tile eyoka lakula ihali ku hange nadipo. Mboli nanye oshili, naame onde shi ningwa po opo hano nda mbadukilwa koshuwola shange onguloshi ndele oshili kandi na eshi handi va pe. Shiningeni okwa li ngaho hewa onguloshi e etelela oubashipangela Vo ovo tuu twa velela onguloshi. Oshili nevanda loshidilo olo ngaho li ye mo mokaumbo. Ye shiyenga oyo oyo onyene a ka pele mbela ovana vafifi. Hano ya ka dilongela ngeno omunhu a tuli nande ngaho ombidi. Paife omunhu oho kala ashike wa pwaalala ngoo nee mokaumbo koye. Ame nghi na nande olo ngaho epeni ngeno ndi ye nande opomaushiinda. Paife onda hala ngoo nee u vatele nge Ngeenge ou na mo sha nande ongaho oko ka velelwa ile okamaliwa, ame ndi ka konge eshi handi va pe. Oshili, onde va pandula nande ve uya nee mondjala mboli ove na ngaho nafye hewa. Nditeko nomupwilikini eshi Mukwaudimbe ta popi oipupulu. Mukwanambwa ta nyamukula ta ti, Hum, uh, ndele shiveli hano opendjela hapo ya pendjele omafiku ngaa aa? Ndele oshili owa, owa mana po nale. Utya nee mwati oho pendjelele omumati woye paife? Oixwa otai shi popi tuu? Sho oshitiwa, ovaenda ovakulukadi ile ovashamane owe va nangeka peni eshi meumbo loye mu na ashike eenduda di li keengudi do oda xwanaukila? Meumbo ngoo mu na shili nomumati? Oshili mona wameme oto tilifa ounyuni. Ovaenda owe va nangeka peni? Omondjuwo ile openi? Sho oshitiwa, shi ningeni omona woye osho nee a ningi omutala waye. Ashike ta! Mukwaudimbe, omona wameme oto liningi oshiyele shoovene. Una omona woye ha nangala mondjuwo e fike penya, ounyuni onye tau popi vati oho nangala nomona woye. Otamu lengifa ounyuni eshi mu li ngaho. Oikombo wa li nayo omwa mana oku i dipaya po, ndele oshili noxuxwa yomenya meumbo loye oyo ihe moshiveli. Ove paife ngaho owa pendjela eependjela tadi lishilile puhamano, owa teelela u ka hongele naini shiveli, nefiku to i mombila oto hangwa u na po shike? Ndaudomhepo eendjovo dondenge okwa li tadi mu xwike komwenyo, ashike shaashi oshingudu oshaye, ke hole tashi popiwa okwa nyamukula ta ti, Shi ningeni! Ahaye, Shiningeni okwa ka omiti daye edi a hala ngaho penya. Ngaashi paife eshi ta penduka oku na okukala ta ka uvilika ile ta ka dika. Mboli owa efa nale okutu talela po. Linya paife eumbo liwa la dikwa nawa. Shiningeni kakwa li a longa oinima ndele paife omumati iha dimbuka. Mutu nale hasheshi tuu kwa li mushona? Mukwaudimbe nande ta popi ngaa ta amene okaana kaye Omwenyo waye ohau lidenge ngaho natango keendaka donguloshi domona, nomanghava enya a dengelwa efiku lopendjela. Ashike nande a lulumine ngahenya, okwa tokola ngaho oku ka amena. Ngeenge nee owa kala u hole weehole oshiluli shoye, ove osho wa pewa olye vali ta ka kala e shi hole? Mukwanambwa ta nyamukula a fya ounye, mumwe noshimbweenga ta ti, Ehee! Nghee ha dja okwa kala ha longo, osho tuu ho lombwele nge. Ndele eshi omunhu to ka enda keumbo leni olo ngaa efiku to di ko shaashi omunhu ito dulu okutalombwela. Shitiwa ye omona woye onaini ta i momaonda ile ota kala e ku kalela fiyo onaini. Ounona vakwao eshi va dopa eefikola, oilonga inave i dopa. Okwali ngaho nda lombwelwa komumati wange woshiveli vati a mona oilonga imwe yomatungo ndele vati okwa pumbwa nee ovaunduli vominoko veli vane. Pamwe oto lombwele ngaa omona woye a ka longe shi dulife eshi e ku kalela po. Shaa omunhu ha mono shofewa, shofewa yaye mwene ngaho oshili xwepo shi dulife oku mu pa. Ohandi uya ndi ke ku talele oudingu pamwe omu na sha tuu, to ka hanga ovaenda voye va ya nena. Mukwaudimbo okwa kala manga a mwena, oku shi kutya omona ita hale ko oilonga ngaashi ngaashi nee nokuli ongolofa navali. Ta nyamukula ta ti, Ohoo! Uh, aaye shi ningeni ndele handi shi mu lombwele osho. Ndele handi di mu tye oto, oku na okukala ashike ta lotoka. Oilonga okwa ninga efimbo te i kongo neenghono. Utya ta kala a hafa, pamwe oshimaliwa nee osho, pamwe oshimaliwa nee shomahooli tashi kala shihe po. Manga Mukwaudimbe e li oku namumwaina, ye kunya Shiningeni naye ota penduka. Hano a penduka nokuli ta ti pulukutu. Vati okwa okwa kofelela shaashi ove na omiti domunyeumbo womukengeli hano mushiinda shaye tadi tutwa ye oha futu nawa unene unene apa ha diinine nawa opeima lokomuthiya. Opeima lokomuthiya opo. Ta ifana okatekulu Ndakumwa noku ka lombwela ta ti, Ish! Ndakumwa! Ndakumwa, oshike ino pendulila nge? Onda dimbwa kutya omukengeli mumbwela weemhadi waElise oku na omiti tadi tutwa. Hasho handi hasho handi nwine omalodu ngaho. Ame onda ya nokuli, Ndakumwa ta nyamukula Shiningeni ta ti, Oilonga yokomaumbo oyo oho dulu. Ove wa nyengwa nokuninga omutala woye nawa mwene tatekulu. Tala ashike eumbo letu eshi li li la panaukila, ove omo ngaa u li omu. Tala kondjuwo omu wa dja eshi i li. Sho oshitiwa, ye omumati ou wa li to popi onguloshi oku li peni ile oha di peni? Shiningeni ta nyamukula okatekulu a fya ohoni ta ti, Ish! Ove iho fi ohoni shinona ove mboli, u na ashike okupopya mbela kwa xo filu. Ah! Iilonga, oilonga to i longo po, oilonga ito i longo po ashike ngeenge ove ou i wete. Meumbo otamu pumbwa okulongwa omu ove omo u li. Ovo ove naana holi unene nokuli nomeumbo omu. Ame eshi itandi longo osheshi nde i wete. Shikwao noho ihandi longo oilonga itai futwa ame. Ndele noho ino nyamukula nge oukaku va lapwa. Ame nghi fike pwoove, ohandi ku pe eshi ho li. Ou na odino yambuleni ndishi? Shikwao, ito pula nge omumati ame. Ngeenge owa hala omumati, ke mu konge ove mwene. Ah, ope na ngoo nomumati ta hale omunhu ehe fi nokulikosha? Ame nandi ye nokuli ashike okupopya oko kwambuleni otaku ku pefa kapinya kwaame paife eshi. Oho popi wa fa u li peko loshipolopolo ove mboli mani. Osho Shinigenya a nyamukula Ndakumwa nokweendelela a finda mepya nombidja i li kepepe. Oshili, oshili ohashi luluma, sho osho tuu u wete shihe holikiwe kuvahapu. Mbela ongula eshi kwa li ta popi okwe shi dimbwa? Ndakumwa okwa mweneka okanya kaye, shaashi oku wete kutya shili otaku mu etele. Okwa kala ngaho ngoo nee a mwena ta findikile xekulu nomesho. Eewa nee omupwilikini wange, oshitukulwa shetu oshitivali opo nee sha xulila opo. Ohandi ya ndi kupe mo okatendo kotete moshitukulwa oshititatu. Shiningeni nghee nda tali onghaku nafiyo omeumbo laMumbwela weemadi. Konyala oye kwa li wotete okufika mo meumbo. Tapa piti ngaho okafimbo kanini opo navakwao ve ke uya nawa. Mumbwela okwa li omunenenhu ou e na oipuka yomondjato. Eembungu edi di li kombaanga odo nee tadi kumane eemhata. Mumbwela oye auke pomukunda wavo e na po omatukutuku tae linanene puane nopuatano, oo okwa yooloka. Ongudja ei otaku tiwa ofikola kai i shi, u tye pamwe omaliko a dilila mofikola, shikwao ke na apa a longele, kakele ngaho nee paife keengeshefa edi e na da kwata moiti. Kutya omaliko okwa a hangele lela peni, aa e fike pedu, ovakulunhu tuu ve shi shi noohandimwe. Omahokololo otaa ti vati Mumbwela ngeenge nee ta shuna okuhapange, oha shuna novamati ndele iha aluka navo. Kape na ou a dula oku mu pula lela shaashi pomukunda wavo inapa dja nale ina dja po nale novanhu. Fiyo opapa, ava a ile navo okwe va kufile ngaho pomukunda wopoushiinda. Kape na umwe a alukile ko kakele kaumwe ou taku ti okwa aluka ko a ninga oshileelee nokwa fikila ashike ta kandula ondjafa. Ovalumenhu ova hovela nokuli okulonga omanga Mumbwela e va tulila ko omahokololo. Eewa nomufimanekwa opo nee nena tu xulileni opo. Oshitukulwa shetu oshititatu, okatendo kotete. Oshikando tashi uya ohatu ya ngaa tu pwiikineni sha shikula ko. Iyaa, ou wa hala okupula kombinga yokambo aka, to dengele Alex Johannes kongodi yange oku, 081 64 27 861, hano 081 64 27 861. Ndishi okwa tiwa ohaka telwa naashi haka li. Eshi ngoo mu wete mutu opo, omupwilikini wange mbela oshike sha shikula ko? Shiningeni ina wila ndishi medepa nale ngaho lamumbwela weemhadi duaElise? Nyamukuleni tali omufimanekwa. Yes. Hello. Eh. Awa. Onawa.